بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Ken-ijɛel Ṛebbi d adrum, ncallah, ken-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Iɣriben ad ten-iḥrez Ṛebbi, ilmeẓyen-nneɣ ad ten-yawi Ṛebbi, ncallah, deg ubrid yelhan. Wigad meqqren ad sen-yefk Ṛebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt, ad sen-yefk Ṛebbi, ncallah, tamɛict n liser, talaba n sser, akken ma tellam ay atmaten. Qbel ad nebdu dders, ncallah, d-iniɣ yiwen n wawal. Acu akk iniɣ tura, ddunit akk d les examens fi lḥaqiqa, mačči kan d lbak i yellan. Ṛebbi yenna-d: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ṣafi, ddunit yakk d limtiḥanat, ddunit akk d les examens, akken ma tella, walakin yiwet lḥaǧa kan, awal ad d-iniɣ, ad zwireɣ wigad ara irebḥen qabel. Wigad ara irebḥen qabel, ncallah. Wigad aseggas-a, yeɛni, ur yektib ara, ad as-iniɣ, qqaren mkul meḥna trennu di leɛqel. Tagi d tamezwarut. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli jerrben akk wigad ijerrben, tikwal tigad-agi lhant. Ad tirẓi akka cwiya, ad tqerriḥ ciṭṭaḥ, walakin maɛlic, ternu di leɛqel, ternu di ṣṣwab, ternu di lefhama. Ṣafi, ur ilaq ara ad ḥeznen, ur ilaq ara ad tqellqen, ama d nitni, ama d imawlan. Daɣ ay imawlan, smeḥt-iyi awal-agi, nekkni yakk, ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Normal, ur nessufuɣ ara leɛqel i warrac. Win irebḥen, mebruk fell-as. Win, ncallah ad yerbeḥ sya d asawen, ur ilaq ara ad tt-nessimɣer, ad tt-nerr, yeɛni, d aɣbel. Xaṭi, tagi d ddunit, u mazal rrbeḥ di ddunit. Ncallah mkul meḥna ternu di leɛqel. Ixi yeqqar win yeqqaren, yenna-yak, f ddunit-agi merra, yeɛni, yenna-yak, الدنيا في الحقيقة دار امتحان، ولكن laxert دار القرار, d axxam n leqrar. Yella wass-a, yella uzekka, yella uẓekka, wigad irebḥen ad ten-iwefeq Ṛebbi, ncallah. Ad sen-nini ur ilaq ara ad tesɛum leqniɛa di tmussni. Leqniɛa telha di mkulci, walakin ayen iɛnan tamussni, ilaq bnadem ad yili lebda yeffud tamussni, ad ten-iwefeq Ṛebbi, ncallah, jamiɛan, ad ten-issefreḥ Ṛebbi akken ma llan, ncallah. Tagi lmulaḥaḍa tamezwarut. Tis snat, f taddart n Talbant. Furṣa ad ken-d-iniɣ akka mubacaratan, ad ken-ibarek Ṛebbi ɣef tezdeg, imi taddart tewwi le prix, am akken teḥṣa, am akken neḥṣa merra. Ur yettfat ara lḥal, xaṭer ass-agi neḥwaǧ une référence i ddunit-nneɣ. Awal ɣef tezdeg heddren akk medden, normal. Telha tezdeg, telha tezdeg, anɛam, ih. Walakin yakk imdanen ḥwaǧen un modèle, ḥwaǧen une référence, neḥwaǧ merǧiɛ. Alors, taddart, Allah ibarek, zeddiget, bla ccek, almi zeddiget wulawen, zeddiget wallaɣen, après ad tizdig iberdan, ad izdig kullec lecɣal-ik. Wagi le résumé i neḥwaǧ akk. Yakk tudrin-nneɣ merra ḥwaǧent ad sɛunt tezdeg. Walakin tezdeg-agi, almi tella deg wulawen, tella deg wallaɣen, mbeɛd tban deg iberdan, tban-d di lecɣal wiyaḍ. Ass-n ad ken-ibarek Ṛebbi akken ma tellam. U ncallah, النجاح صناعة جماعية. Lmeɛna-is, ma yella nerfed akk i taddart aɣbel n tezdeg, ad tili tezdeg, am akka d-nenna, neḥwaǧ un modèle, neḥwaǧ une référence i wiyaḍ, bac ad nemɛanad akk s ayen yelhan. جزاكم الله خير الجزاء. Dders ay atmaten, d yiwen n lemtel qqaren-t-id imezwura, isem-is: amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. D wagi d asentel neɣ wagi d lɛunwan n dders. Awal-agi nejbed-it-id si teqbaylit, si tjaddit i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Di lḥaqiqa, awal-agi, am akken ad d-iniɣ, inǧer-aɣ-d abrid, abrid n tudert. Inǧer-aɣ-d abrid n tudert. D acu lmeɛna-is? Mi ara d-nini amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal. Awal-agi yesɛa azal, axaṭer amɣar, win yesɛan 80 sna ass-a, Qbel 60 sna, yesɛa 20 sna. Ṣafi yella jeune, wala netta meẓẓi. Win yesɛan 20 sna ass-a, ad s-nini mbeɛd 60 sna, ad tuɣal 80 sna. Lmeɛna-is tamsalt n leɛmer ileḥḥu. Akken ma nella, nella meẓẓiyit, ad nettimɣur, ugad meẓẓiyen ad imɣuren, ugad meqqren llan meẓẓiyit. Walakin bac ur yettili ara lkunfli, ur yettili ara ṣṣiraɛ gar laǧyal, xaṣṣatan di zzman n wass-a. Di zzman n wass-a, la technologie, di zzman n l'internet, di zzman d ayen akk i teẓram, ur ilaq ara ad d-ikker ilemẓi n wass-a, ad s-yini umɣar, kečč ur tessineḍ ara l'internet, kečč ur tessineḍ ara Facebook, madam ur tessineḍ ara, ça veut dire ur tessineḍ ara. Ala. Ayɣer? Axaṭer ilaq les générations, yeɛni laǧyal, wa yettaki wa, wa yettɛawan wa. Wa ur itettu lfeḍl n umezwura, imezwura. Lukan nuɣal ɣer Leqran, Rebbi subḥanahu di surat Lḥecr, di tlata n layat, 8, 9, 10. Tis 8, Rebbi subḥanahu ihḍer-aɣ-id, imeslay-aɣ-id f lmuhajirin. Wigad iɛacen akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wigad i iqeblen lweḥy d imezwura, wigad i f iɛedda lbaṭel di Mekka, si ṣḥab Qurayc, ṣebren yid-s, ɛawzen yid-s, ɛettben yid-s, hujren yid-s. Yenna-d Rebbi fell-asen, yenna-d: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Walit kan ay atmaten la dose-agi d-yehder Rebbi fell-as. Yenna-d: مستهم البأساء, iɛedda fell-asen lḥif d ameqqran, والضراء, الضراء, ayen ittḍurrun, ayen qerriḥen, mačči d ayen isehlen. Nnur n Lislam yusa-d, llan lmucrikin as-qqaren: ma nesteɛṛef-uc, ur nettamen ara s ttewḥid. Nekni ad nɛebbed acḥal-agi n laliha i nesɛa, après yusa-d Lislam ad ɣ-d-iqqaren Rebbi yiwen. Ur nwulef ara lecɣal-agi, ɛaqidat ttewḥid. Lidalik Rebbi fi surat Lbaqara, laya 256, acu d-yenna? فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Laya-agi umi teslam تساوي لا إله إلا الله. Ma d nekni لا إله, i taɛrabt, لا إله نفي، إلا الله إثبات. Yeɛni siwa Rebbi i yellan yiwen weḥd-s. Laya-agi tusa-d di surat Lbaqara, tusa-d après ayat lkursi. Ayat lkursi, 255. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Mbeɛd, mi tfuk layat lkursi, tusa-d laya-agi umi teslam, Rebbi yenna-d: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت تساوي لا إله، ويؤمن بالله تساوي إلا الله، نفي وإثبات. النتيجة d acu-tt? فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Win iṭṭfen deg umrar n Rebbi subḥanu, ur igezzem ara. Yeɛni d abrid n sslama, ur tekki ndama. Atan sslama si laya. Tella laya nniḍen i d-yusan di surat Al-Anbiya. Surat Al-Anbiya, laya 25, Rebbi yenna-d: وما أرسلنا من قبلك من رسول. Bac ad ɣ-d-issefhem belli llan imceggɛen i d-iceggeɛ Rebbi qbel Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Llan imceggɛen, les messagers, les prophètes imezwura, umi isem-nsen s teqbaylit imwellhen n talsa. Imwellhen n talsa. هداة البشرية. Wigad-agi Rebbi ihḍer-d fell-asen di laya-agi umi teslam, laya 25 من سورة الأنبياء, di surat Al-Anbiya. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Lmeɛna-is akk imceggɛen i d-iceggeɛ Rebbi qbel Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yakk ini-asen Rebbi, Rebbi yiwen. Ṣafi, tagi qqaren-as ɛaqidat ttawḥid al-abadiyya al-azaliyya. Yenna-tt-id umedyaz s teqbaylit. Yenna-ak s lɛehd yellan di Ẓẓabur, leḍyur wid ittferfiren. S lɛehd yellan di Ṭṭawrat, idurar wid ɛlayen. S lɛehd yellan di Linǧil, ṭṭejra d wayen itemren. S lɛehd yellan di Lqur'an, yeldin tiwwura iɣelqen, inzel-d ɣef Muḥemmed Rasul Nnabi ɛzizen, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, akken ma llan. Lmeɛna-is, awal-agi sslam, d lmeɛna i d-yusan di laya 25 di surat Al-Anbiya. Ad uɣaleɣ. Tura, Ṛebbi subḥanahu mi d-ihḍer f lmuhajirin, di laya tis 8 di surat Lḥecr. Imi yenna-d: أولئك هم الصادقون. Ayɣer d-yenna ṣṣadiqun? Axaṭer iɛedda fell-asen lḥif d ameqqran, ṣebren i wudem n Ṛebbi. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. Awal-agi kan zelzla, ad ten-tettagad. Zelzla tewɛer. Ṛebbi yenna-ak, si lḥif-nni i iɛeddan fell-asen, am akken tɛedda fell-asen zlezla, وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Mbeɛd Ṛebbi yenna-d: ألا إن نصر الله قريب. Wagi f lmuhajirin. Tura nruḥ Lanṣar, ugad inezdaɣ n Lmadina Lmunawwara. Nnan-asen: "Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen", mi d-ihujer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yaxi qqaren: "Di ṭṭiq i d-ittban urfiq." Di ṭṭiq i d-ittban urfiq. The friend indeed is the friend in need. Ini-t-id s teqbaylit, s trumit, s tenglizit, d yiwen lmeɛna. Lmeɛna-is s teqbaylit, di ṭṭiq i d-ittban urfiq. Al-Anṣar, nnan-asen: "Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen." Usan-d si Mekka almi d Lmadina, 450 kilumitr, nnan-asen: "Mreḥba yes-wen. Ad tɛicem, wa teččem, ad teswem, wa tidirem, s leqder-nwen, s lḥerma-nwen, yerna s leḥmala." Tagi, yenna-t-id Ṛebbi subḥanahu Lanṣar, di laya tis 9, yenna-d kra n lawṣaf seg-sent, yenna-d: "يحبون من هاجر إليهم." Wali kan silsila. "يحبون من هاجر إليهم." Ḥemmlen wigad i d-ihujren ɣur-sen. Mbeɛd, yebder-d Ṛebbi ṣṣifa nniḍen. Isem-is al-ithar. "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Yeɛni, ad ǧǧen si lḥeqq-nsen, ad fken i wiyaḍ, i yinebgawen n lḥerma i d-yusan. Ṛebbi subḥanahu icekkeṛ-iten-id aṭas. Ayɣer? D leɛtab-nsen, d lxedma-nsen, d lxedma-nsen i ten-id-icekkeṛ. Tusa-d laya tis 10 di surat Lḥecr, akka i d-usant ta deffir ta, Ṛebbi isseḥfeḍ-aɣ, isselmed-aɣ amek ur ntettu ara lqima imezwura. Yenna-d: "ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان." A Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, teɛfuḍ i yimezwura i ɣ-izwaren ɣer liman. Lxulaṣa ad nejbed dagi, ilaq ilemẓi ur itettu ara azal neɣ lqima n win i t-izwaren ɣer ddunit. Ad nuɣal tura s awal, amɣar issawal. Ṣafi amɣar-agi, aniwer issawal? Ad issiwel ar tmusni, ad issiwel ar ṣṣber, xaṭer iɛedda fell-as lḥif. Ad issiwel ɣer lḥikma, la sagesse. Ad issiwel ɣer ṣṣwab d lmizan. Ad issiwel ar tegmat, tagmat. Ad issiwel ar tdukli. Ad issiwel ar twizi. Ad issiwel akka i d-yiwi lḥal. Lɛebd ameqqran ilaq ad issawal kan s ayen yelhan. Lmeɛna-is am akken ad d-iniɣ les valeurs-nni i d-yewret netta s imezwura, ilaq tura ad tent-id-yeǧǧ i yineggura, xaṭer d tidet lɣaci werten tamurt akked tzemmurt, walakin daɣ tella trika nniḍen, d acu-tt, d les valeurs. Mi d-bdiɣ awal, hedreɣ-d ɣef tezdeg. Tagi, ilmeẓyen, ma tt-id-afen, ad afen taddart zeddiget. Dayen, ur ḥwaǧen ara la théorie, awal, awal kan. Telha tezdeg, telha, ambeɛd, hḍer akken tebɣiḍ. Tuɣal ar din. Tura ass-agi nettwali rradyuwat, ijernanen, heddren akk medden ɣef tezdeg. Walakin arwaḥ ad truḥeḍ ɣer temdint anda tella leqraya, llan les diplômes, lekwaɣeḍ, kulci yella. Walakin la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. D lmeḥna. Hḍer neɣ qqim. Walakin ma yella ilmeẓyen ufan-d l'encadrement, ufan-d tezdeg, les valeurs-nni di taddart, c'est normal ad tent-werten. Ma tent-werten, mbeɛd, Allah ibarek, ad d-ḥkuɣ tmacahut. Wagi, ad tt-id-ḥkuɣ, yefka-yi l'autorisation, yeɛni. Wagi d ccix yesɣaray di tesdawit, l'université. Yenna-k yiwen wass ruḥeɣ ar Paris. Yenna-k uɣeɣ-d ccikula. Mi d-uɣaleɣ di l'aéroport, yessufeɣ la carte d'accès, yettraǧu ma ad irkeb l'avion. Yenna-k ddmeɣ-d ccikula-nni tamecṭuḥt. Yenna-k ččiɣ ccikula, serrḥeɣ-as i lkaɣeḍ. Serrḥeɣ-as i lkaɣeḍ. Yenna-k akken yewweḍ lqaɛa, tusa-d yiwet n tmeṭṭut d tarumit, mačči d taxeddamt, tenna-yas: "Rfed-it kan." Yenna-yak tefka-yi dders, ddmeɣ-t-id, sans commentaire. Yenna-yak rriɣ-t di lǧib-iw, xaṭer aql-i ɣur-sen. Yenna-yak rriɣ-t di lǧib-iw. Yenna-yak akken d-wwḍeɣ ɣer Lezzayer, ur ẓriɣ acu yewwin afus-iw, iruḥ direct ar ɣur-s. Lkaɣeḍ-nni, yenna-yak jebdeɣ-t-id, serrḥeɣ-as. Nniɣ-as mbeɛd, yella wi k-yennan rfed-it? Yenna-k jamais, jamais. Aql-i di Lezzayer, Lezzayer mustaqilla. Tikwal nefhem listiqlal à peu près kan. Yenna-k wallah yiwen ma yenṭeq-d. Nniɣ-as dagi ɣer truḥ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "Ddinu nnaṣiḥa." Ad tneṣḥeḍ yiwen, ad s-tneḍreḍ i yiwen, akken inu, jamais. Ayɣer? Tura, d aɣbel, d aɣbel ameqqran. Ma nuɣal ar tin ddin, ddin n lislam, ad d-iqqar, ma tufiḍ-d lwesx, tufiḍ-d tabwaṭ n tyawurt deg ubrid, idegger-itt yiwen, jmeɛ-itt. Imaṭatul ada ɛani ṭṭariq. Ad ken-d-awiɣ lḥadit. Yenna-d lḥadit, yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Al-imanu biḍɛun wa sabɛuna cuɛba", riwayat l-Imam Muslim, "biḍɛun wa sittuna cuɛba", riwayat l-Imam Lbuxari, "أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، وفي رواية والحياء شعبة من الإيمان." Yekfa wawal. Wagi d awal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-iqqar liman, acḥal n yeḥricen i yesɛa. La ilaha illallah, c'est le top, c'est normal. Yiwen yumen s Ṛebbi d amezwaru. Mbeɛd, وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. C'est-à-dire, ad d-iqqar, ma yella yiwen, agubli, tura nesɛa yiwet la culture, malheureusement. Ad tafeḍ leḥḥun s les gobelets n lqahwa. Akka neɣ mačči akka? Anda tifukas iserreḥ. Sufella n lḥiḍ, ddaw tzemmurt, nnig tzemmurt, di lbiru, di la cage, neɣ ala, ruḥ anda tebɣiḍ, ad tafeḍ le phénomène-agi d lmeḥna tameqqrant. Safi, finalement, akken qqaren winna, efk-iyi-d lfahem ula ma ur yeɣri wara. Ma yella ad nettzuxxu kan s lekwaɣeḍ, leflani yesɛa sixième, yesɛa le BEM, yesɛa lbak, mbeɛd yesɛa doctorat. Ma yenfeɛc, imezwura qqaren, ilaq ad s-nefk azal i wayen nesɛa. Mačči ad nettwali kan s ufella yecbeḥ yerqem, daxel mi telliɣ yerkem. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam a ɣ-ittṛebbi, ad d-iqqar, ma yella tufam lkaɣeḍ-agi, smeḥt-iyi f lgeste-agi, nufa-t, ad t-id-nejmeɛ, ad t-nawi s amkan-is. Lmeɛna-is, qqaren-as i taɛrabt بمفهوم المخالفة, neɣ من باب أولى, mačči d nekkni ad t-id-qqaren. Am akken ad ɣ-d-iqqar, ur ttḍeqqiret ara, c'est normal, ur ttḍeqqiret ara. Wagi ma tufam-t, ilaq ad tjemɛem. Icebba Rebbi teqbaylit-nneɣ, i tjaddit-nneɣ yella cci-agi. Tamɣart mi ara tezzizdeg, mačči d axxam-is kan, jamais. Ad teffeɣ même ar berra, ar berra. Timɣarin akk ad tezzi, d ayen neẓra, d ayen teẓram. Di lmux-is, deg wallaɣ-is, ilaq ad tezzizdeg akk l'entourage. Uqbel ad d-ffɣen wigad-agi yeɣran umi qqaren l'environnement, البيئة, les séminaires au niveau international, l'ONU تشرف على مؤتمرات دولية. Anɛam, ila wanda, subḥan Allah, tikwal ad d-ffɣen d 4 yyam, 5 yyam, imusnawen imeqqranen, ur wwiḍen ara ad d-inin d acu txeddem temɣart i taddart. Yakk lmu'tamar-nni, acḥal imusnawen, lḥaṣul, les experts, ila axiri, les rapports, les experts, les médecins, les professeurs, bac ad ɣ-d-inin l'environnement, lbi'a, ma yella nhudd la nature, ad ɣ-thudd nekni. Lehlakat-agi i iḍerrun yakk. Nhudd-itt, thudd-aɣ, c'est simple, hein. Nebɣa ad tt-ndétruit, ad ɣ-tdétruit. D aya kan, yerna kul i ixeṣren di l'affaire, xaṭer ur nezmir ara. Qbel akk ad d-taweḍ, di zik sɛan tagi, ṣafi tuɣal d ttaqafa, d les valeurs, d tamussni, d tajaddit, d taqbaylit, ila axiri. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Lḥadit-agi i d-yenna. Ad d-iqqar: وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Tufiḍ-t, jmeɛ-it. Kkes-it. Zid, di rriwaya nniḍen yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: والحياء شعبة من الإيمان. Ad ɣ-d-yettmeslay ɣef leḥya. Xaṭer lɛebd ma yettsetḥi, smeḥt-iyi, ɣas yeswa lqahwa, mi ifuk, ad tt-ijmeɛ ar ɣur-s. Inehher ṭumubil a 4x4, neɣ ṭumubil tajdiṭ, di l'autoroute. Itett ččina, yettdeggiṛ-d iqecran. Itett lbanan, yettdeggiṛ-d iqecran. Akka neɣ mačči akka? U tikwal, tikwal, ad t-ijmeɛ deg usac aberkan, akken akk iqecran, ad iprovoki les accidents, gaɛ, ad t-id-iḍegger si ṭṭaq. Wi yesɛan lkuraj ad s-yehder. Ḥemmleɣ-ken, ad ken-d-iniɣ acu deg wul-iw. Nekk jerrbeɣ-tt, tikkelt, même pas cehrayen, yella yiwen yid-i, ass-agi ad njerreb. Ad yettdeggiṛ iqecran à l'aise. Dɣa s-yettṣuni, nniɣ-as ṣuni-yas. Asmi d-iwala akkenni, ad s-nxeddem akka. Ur yettdeggir ara. Ikumaṣi ad yettdeggir akteṛ. Ad yettdeggir akteṛ, yeɛni, c'est-à-dire, sans commentaire. D kenwi ay d-imlen zeɛma iqecran. Non, ṣafi, ur newwiḍ ara même pas ad neqbel hemma. Neɣ ala? Yallah, tebɣiḍ s teqbaylit, tebɣiḍ s tcerɛit. S tcerɛit, Ṛebbi yenna-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ma s teqbaylit, hemma. Sin leḥruf, sin, sin. Sin kan frant. Sin. Hemma-yagi, lmeɛna-is d hemma. A win leḥḥun di ṭumubil, yessignali du tableau de bord rouge, d azeggaɣ. Ça veut dire, yella le problème, garé, awi-t s mécanicien. Nekkni aṭablu-nneɣ, aṭablu de bord-nneɣ d azeggaɣ akk. Normal. U tagi di sbiṭar, neɣ di lǧamiɛa, neɣ di lycée, neɣ deg iberdan, neɣ di la gare, ila axiri. Mais c'est un problème. D ugur d ameqqran. Ayɣer anda nniḍen, wigad akk yeffɣen ɣer l'étranger, mačči acka l'étranger kan akka, la, la. Anda yella lxir, nnaɣ amer d lebɣi. الحكمة ضالة المؤمن، أينما وجدها فهو أحق الناس بها. Anda nufa ad neḥfeḍ, ad neḥfeḍ. Neɣ ala, ay ilmeẓyen, anda tufam ayen ilhan, awit-t-id, ayen ilhan. Nekkni ayen ilhan nesɛa, ilaq ad s-nefk afud, ad s-nefk lqima. Daɣ anda nufa ayen ilhan di berra i d-nawi. Neɣ ala, mačči lmeɛna-is madam nekkni, xaṭi, ilaq ad neldi allaɣ-nneɣ, allen-nneɣ, ad neldi akk les fenêtres, anda yella lxir, mreḥba. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Llan lɣaci iruḥen mi d-yuɣal si l'étranger, ak-yini, Allah, tezdeg, leqder, mi ara xedmen timeɣriwin ur xeddmen ara alma d 4 n ṣṣbeḥ. Ixdem 4 n ṣṣbeḥ, ur yezmir ad yenṭeq. Ad d-neṭqeḍ, si ǧǧet-aɣ ad neṭṭes. Llan icufuren n ukamyun. Ad irkeb akamyun meskin, ad ikcem l'autoroute, yeɛya ad yeṭṭes, balak ad ineɣ neɣ ad immet. Acḥal i yemmuten di lvulan, ssebba d iḍes. D nekkni i s-isferɣen iḍes, nxem tameɣra-nni d 5 n ṣṣbeḥ. Win akken iqqaren, amɣar-nni helken, agurden amecṭuḥ, ugad-agi yakk nettuten, nesɛa yiwet lḥaǧa. Ah non, nekkni ass-agi ad nexdem ṭṭbel alamma d 5 n ṣṣbeḥ. Yerna lferḥ yettewfaras. Siḍ a weldi, tejjinim-aɣ, jamais. Wagi d tameɣra tamezwarut i terwi. Mi nettut lḥaǧa, i winna lukan ad ɣ-d-yedɛu. Ass-nni ugad-agi ɣ-isɛawzen, après. Après, mbeɛd ccher ad tebru tmeṭṭut, akini acu, i balak d ddeɛwet ccer. Wellah ar ẓẓayet i d-iniɣ. Tikkelt-nni ɛeddan yiwen, akka, yeɛni, nnas-ak-d la police, nnas-ak-d win tebɣiḍ. Asmi d-icawer, nniɣ-as, ini-as, ruḥ ɣer temɣart, Ini-as tella deɛwessu. Tella deɛwessu neɣ ala? Tamɣart akken tessawal deɛwessu, tenna-yas rju, rju, ad ibɛed Rebbi lmacakil fell-aneɣ, ncallah tura ad nessexsi. Ah, ṣafi, tugad, tella deɛwessu, bien sûr. Win akken i neḍlem, smeḥt-iyi, aql-aɣ kif kif akk, sma aql-aɣ d atmaten, neqqar i wudem n Rebbi ad nemɛawan, d aya. Ama d irgazen, ama d tulawin, meẓẓi, meqqer, ad nemɛawan lillah fi sabilillah, bac ad nesɛu cwiya civisme. Civisme, cwiya kan, cwiya, cwiya akkagi, bac ad nɛic di talwit, ad nɛic di lehna. Alors, amɣar issawal, issawal ar lecɣal-agi d-nenna. Ilemẓi yettaɣ awal. Lmeɛna-is ay ilemẓi, trika-nni i d-iǧǧa umɣar, i d-yewwi umɣar, ilaq ad tt-tḥerzeḍ ula d keččini. Efk-as udem ajdid. Tettɛiceḍ di zzman la technologie, ad k-iɛin Rebbi, walakin les valeurs d les valeurs, القيم قيم لا تتغير ولا تتبدل. Taneggarut tamerkantit yettnawal. Amerkanti yettnawal, lmeɛna-is الإنفاق. Rebbi di Lqur'an yenna-d: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Meɛna ma akken aɣ-d-iqqar, lerẓaq i yellan gar ifassen-nwen, ifka-yawen-t Rebbi bac ad n-tjirim, d aya. Musayyir, tesɛiḍ adrim, ayen tesɛiḍ, sigr-it. Sfaydi tawacult-ik, adrum-ik, taddart-ik, إلى آخره. Lmeɛna-is الإنفاق مطلوب. والحمد لله, tagi daɣ d ayen ilhan i tudrin-nneɣ. Lḥemdulillah, lɣaci inefqu, ceččayen aɣrum, ttɛawanen igellilen, ttɛawanen imeɣban, إلى آخره. Ama d abik ad ilin tura jemɛiyat ad xedment i lecɣal-agi. Xaṭer la société teḥwaǧ l'encadrement. Ilmeẓyen, ila lǧameɛ, ad ḥwiǧen la salle, anda xedmen sport, anda xedmen kada. Ilaq akk ayen ilhan, walakin les valeurs ilaq ad ilint, faqat. Ama di lǧameɛ, ama di ssuq, ilaq ad tili tidet, tidet d lqima. Ama di lstad, ama في أي مكان, ilaq les valeurs-agi ad ilint yid-neɣ. ومسألة الإنفاق, axaṭer lmal كلية من الكليات الخمس. Rebbi yenna-d: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Acu lmeɛna-is? Meɛna lerẓaq i yellan gar ufus-ik, mačči d kra ilin lebda. Sger-iten madam di ddunit i telliḍ, ad d-yas yiwwas, mi yemmut umdan, ad ten-id-yejji wiyaḍ, umi qqaren lwerrat, les héritiers. Mbeɛd lwerrat-agi, ad d-yas yiwen wass, ad t-id-ǧǧen daɣ ineggura, wa yettaǧǧa-tt i wa. Akken s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, ad irḍu Rebbi fell-as, yenna-yas: tamurt tettbeddil imawlan. Tamurt tettbeddil imawlan. 1940 ikseb-itt leflani, 1970 tuɣal ɣer leflani, 2000 tuɣal ɣer leflani, tamurt d tamurt, walakin tettbeddil imawlan. Alamma d-yusa bab-is, d Rebbi subḥanu, Rebbi yenna-d: ولله ميراث السماوات والأرض. Akka aytmaten, amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Tamezwarut, ugad akk yemmuten, ama i taddart-agi n Telbant, ama inselmen merra, fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad sen-irzeq Rebbi lǧennet ɛlayen, ncallah. Ad ten-iǧɛel Rebbi d irfiqen n lanbiya, d irfiqen n ṣṣiddiqin, d irfiqen n ccuhada, d irfiqen n ṣṣaliḥin. Imuḍan ad ten-icfu Rebbi, ncallah, jamiɛan. Ad ten-icfu Rebbi jamiɛan من كل مرض. Akken ma tellam aytmaten, ad ken-ifk Rebbi, ncallah, tamɛict n liser, talaba n sser. Ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad ken-ifk Rebbi lxir ur nettixir. Ad ken-iṣer Rebbi ddunit d laxert. Ad ɣ-iṣer Rebbi jamiɛan dunya wa axira. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.